Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, qıymetli diñleyicilerimiz! Epiñizni mubarek Ramazan ayınıñ on üçünci kününen hayırlayım. Qırım musulmanlarıñ diniy idaresiniñ Faydalı ilim leyhasınıñ çerçivesinde teşkil etilgen Ramazan kündeligi yayınına hoş keldiñiz. Evelde de aytılğanı kibi, bu yayınlarnı er kün Facebook saifelerinde saat on birde ve aynı yayınnı şu aqşam saat on doquzda İrfan radiosınıñ dalğasında baq diñlemek mümkündir. Bugünki sohbetimizniñ mevzusı, dinimizde, İslâm dininde israf. Keliñiz başta beraberlikte israf sözüniñ ne manağa kelgenini ögreneyik. İsraf, israf sözü arap tilinden kelgen ve tamırı o tilden kelgendir, srf, yani Doğru şeyden çetke çıqmaq, aşırı ketmek, sıñırlarnı keçmek manasına kele. Yani, mubah sayılğan içmek, kiyinmek, gezmek, yani mubah sayılğan şeylerin sıñırlarını keçmek, aşırı ketmek manasına kelir. Elbette ki, bu şey dinimizde yasaqlanğan bir şeydir, ameldir. Ve Quran-ı Kerimde Allahu Teala böyle buyura, Bismillahirrahmanirrahim, Külü veşrabu ve la tusrifu, innehu la innehu la yuhibbul musrifin. Yani, Aşañız, içiñiz, lâkin israf etmeñiz, dep buyura Allah. Araf suresi 31-nci ayetinde. Diger bir surede, İsra suresi 26-ncı ve 27-nci ayetlerde ise Allahu Teala böyle buyura, Aqrabalarğa, yani soy-aqrabalarğa, yoqsullarğa ve yolcularğa aqlarını beriñiz. Kerek, kerek olmağan yerde saçıp savurmañız. Çünki böyle yapsañız, Şeytannıñ dostlarından olursıñız. Şeytan ise Allağa pek qarşı, Oña qarşı pek nankördür. Yani, Quran-ı Kerimde israfnıñ çirkin körülgenini ve Allahnıñ sevmegenini pek açıq-aydın körüne. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunıñ aqqında da böyle buyurğandır, Kibirsiz, yani özüni yüksek körmeden ve israf etmeden kiyinniz, içinniz, Aşañız ve sadaqa beriñiz. Peyğamberimizniñ salâlâhu aleyhi ve sellemniñ ömründen bir misal, yani örnek ketirmek istesek, böyle örnek ketirmek mümkündür. Bir keresinde Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem Sad adında bir sahabege ziyaretine bara. Onıñ evine kirgende, Sad, yani sahabe tamam abdest alğanını kördi. Ve Peyğamberimiz onı abdest alğanda pek çoq suv masraf etkenini farq ete ve oña ayta, Bu israf nedir? dep soray Sad, radiyallahu anha. Bu sahabe ise, Ya Rasulallah, Abdest alğanda da mı israf ola dep sual dep sual soray ve Peyğamberimiz oña, Sen aqqan özende abdest alsañ bile, dep cevabını bere. Demek, mına körgenimiz kibi, ayetlerde ve hadislerde israfnıñ güzel olmağan bir şeyini añlaymız, em maneviy taraftan, em maddiy taraftan. İsrafnıñ çeşitlerini ayırmaq mümkündür. Birinci çeşitke, içme, aşama, kiyim ve quşanda israf. Sohbetniñ başında aytılğanı kibi, Araf suresi 31-nci ayette Allahu Teala bizge buyurdı, Aşañız, içiñiz, lâkin israf etmeñiz. Baqıñız, ayetniñ birinci qısmını baqqanımızda Allahu Teala bizge ayta, Aşañız, içiñiz, yani emir bir şekilde Allah bizge aşamamıznı ve içmemizni emir ete. Lâkin ekinci qısmında lâkin israf etmeñiz dey. Yani biz orta yolnı tutmaq kerekmiz. Elbette, aşañız, içiñiz dep emir etilse, demek, aşqazannı nefes almaycaq qadar toldurmaq, zorlap özüni, aşayım, amma qarnım toq, közüm toymadı dep devam etmege aşamağa iç bunı aqqında Allahu Teala aytmay. Yani tıqa bası aşamaq, qarınını pek toldurmaq, Bu israftır. Amma onıñ yanında da pek az aşap da, küçüñ yetmeycek, esiñ coyacaq qadar da az aşamaq. Kene de lâyıq degildir. Yani ne çoq, ne pek az, orta yolnı tutmaqtır. Baqıñız, Ramazan ayında bile Allahu Teala bizge temçit ve iftar aşlarını bere. Yani üç künde bir aşañız, eki künde bir aşañız dep aytmay. Er künüñ bir temçiti, bir de iftarı bardır. Yani Allah bizni qıynayacağı degildir. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem mına bu aqqında pek meraqlı bir hadisi de bardır. Böyle buyura Peyğamberimiz, Adem oğlu, yani insannıñ, aşqazanından daa yaramay savut toldurmağan edi. Yani aşqazannı savutnen qıyaslay Peyğamberimiz. İnsannıñ özüni ayaqta tutacaq qadar aşamaq oña yeterli, dey. Yani yaşamaq içün, ayaqta turmaq içün, gezmek içün, ibadet yapmaq içün keregi qadarını aşacaqsıñ, dey Peyğamberimiz. Lâkin bundan da çoq aşamaq isteseñ, aşqazanını üçke böl. Üçte birisini aş içün, üçte birisini suv içün, üçte birisini nefes, yani avağa qaldır. Yani qarnını soñuna qadar toldurmamaqnı Peyğamberimiz tevsiye ete. Ve biz mına baqqanımızda, elbette ki, Peyğamberimiz ve Allahu Teala bizge israf etmeñiz aşamada ve içmede ayta, lâkin bu doğru bunı añlamaq kerek, endi iç de men bir şey aşamacam, quru bir suvnen bir ötmek aşacam manasına kelmey. Yani er şeyde qararlı olmaq kerektir. Künümizge baqqanımızda bir çoq yerlerde, yani insanlar belki de biz qıyın yaşaymız, belki bizge er daim bir şey yetmey dep aytalar, amma Bazen, episini aytmaymız, bazen çöplüklerde quruğan ötmek parçalarını, aşların tökülgenini köremiz. Amma bu, dinimizde hoş körülmegen bir şeydir. Yani er bir şey daa bozulmadan çaresini tapmaq mümkündür. Ötmek endi aşalmaycaq ise, onı furunda quruta bilersiñ. Yani er bir şeyniñ bir çaresi bardır. Çünki Başqa bir memleketlerge baqqanda, meselâ, böyle bir merasimler keçireler, bir-birine aş atıp, oyun yapalar, yani meyvalar, sebzeler atıla, aş-suvlar betlerine atıla. Amma aslında bu pek balaban bir israftır. Olar bunı yapar eken, başqa memleketlerde açsız ve susuz qaç millionlarnen insanlar bar. Eger er bir qoranta, er bir şahıs israf yapmasa, men belesem, dünyada aç ve suvsuz qalğan iç bir kimse qalmaz. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, baqıñız, özende aqqan suvnı bile israf etmeñiz dep bizge tevsiyede buluna. Kiyim ve quşam aqqında aytsaq, elbette ki, urbanıñ asıl maqsadı, Kişini suvuqtan qorçalamaq, sıcaqtan qorçalamaq ve eñ esası ayıp ayıp yerlerimizni qapatmaq içündir. Ve biz bunıñ asıl maqsadını añlamaq kerekmiz. Lâkin künümizde moda degen şeyni yarata, uyduralar kişiler ve yapılğan, yasalğan, tikilgen urbalar alınsın, ticaret aylansın dep, moda degen şeyni de ortağa çıqaralar. Ve belki de keçken yıl mavı tüs modada olsa, bu yıl belki de gülgüllü tüs ola. Endi keçken yıl urbanıñ tüsün modası keçti dep, bu yıl onı kiymeycenmi? Yani artıq işinden çıqtımı bu? Ya da bir-eki sefer kiyilgen urbanı artıq men bunı kiymeycem, qaç kere mümkün kiymege dep özüne soramaq, bu da yañlış bir şeydir. Amma kereginden fazlasını, yani israf urbada da, kiyim-quşamda da yapmacan. Bazı insanlar hastalıq ola. Bir şey almasa, insan yaramay ola. Yani bu da bir hastalıq alına kele bu israf meselesi. Ve onıñ sıñırını da keçmeyceksiñ, o bir tarafında endi israf etmeyik dep, olar olmaycaq üstümizge çul kiyip de yürmek manasına da kelmey. Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellem yanına bir insan kele. Aslında o fuqare birisi degil edi. Lâkin böyle çullu-çuburlı bir urbanen yanına keldi Peyğamberimizge. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunı körip, oña ayta. Allah saña mal-mülk berdi. Allah saña bergen nimetini ve ikramını üstünde körmek istey. Yani, elbette ki, sen küçüñe köre urba kiyeceksiñ, temiz olsun, yırtıq olmasın, ütülengen olsun, bir qoqu çıqarmasın. Yani, kiyim-quşamda da biz orta yolnı tutmaq kerekmiz. Ekinci çeşit. İsraf, bu çeşit türlü merasimlerde yapılğan israflar. Elbette, er bir milletniñ özüne köre, öz örf-adetine köre çeşit türlü merasimleri bardır. Toy, eñ başından başlasaq, toy merasimleri, sünnet merasimleri, çeşit türlü dualar, nişan duası, ev duası, hayır duası, eyilik duası, yani bunıñ çeşitleri çoq ola bilir. Amma bu şeylerde de israfqa keçmemek kerektir. Baqıñız, bazen böyle aytalar, Ömrümde bir kere evlenem ya da yılda bir kere dua yapam. Şu sebepten bazıları borcqa batıp, daa qaç yıl borcunı qaytara da, amma öyle toylarnı keçireler. Amma bu kene dinimizge köre uyğun bir şey degildir. Er kes imkânına köre yapması kerektir. Ya da Mına, künümizde bu pek sıq rast kelgen bir şeydir. Soqağımızda, işte, dualar yapıla. Men de duamda qomşumda artta qalmayım dep, birincini, ekincini, üçüncini, dörtünci lülâ kebaplarını da yapayım. Yani ondan artta qalmayım dep ayta. Lâkin bunıñ yanında da özü sıqıntığa kire, borcqa kire, amma öyle yapayım dey, ondan artta qalmayım. Albuki er kes imkânına köre yapa. Ve iç kimse başqasını bunı ayıplamağa, qabatlamağa kerekmey. Eger insannıñ imkânı olsa, o tek bir aş yapar, tek birinci ya da tek ekinci yapar. Bunıñ iç bir ayıbı yoqtır. Yani biz biz bu şeyni halqımızda terbiyelemek kerekmiz. Çünki bir çoq qorantalar tek bunıñ sebebinden belki de kişiler evlenip olamay, dualar keçirip olamaylar. Yani halqnıñ ağzında laf olmayım dep, İç yapmayım dep qararğa keleler, amma bu da yañlıştır. Ya da mına, işte, cenazeden soñ baş taşlar yapıla, mezarlar yaraştırıla, kene de bazen de sıñırlar, sıñırlar keçeler. Yani artıq o insan içün mezarda olğan soñ bek çoq şey kerekmey. Sen onı tertip-tüzenni baq, Yan, yanına kelip, yani Yasinni, Fatihasını oqu, o oña daa raat kelir, onıñ etrafını yaraşmaqtan. Ekinci, üçünci israf çeşiti, bu da eñ qıymetli, men bellesem, insannıñ ömründe ve belki de epimizniñ bunıñ, bunı yapamızdır, zaman, vaqıt israfı. Kerçekten. Allah bizge bir çoq nimetler berdi, amma eñ büyük nimetlerden birisi, bu ömürdir, bu, bizge berilgen vaqıttır. Çünki er şey vaqıt içinde ola. Bir de bir şey vaqıt içinde peyda ola, vaqıt içinde inkişaf ete ve vaqıt içinde de yoq olıp kete. Vaqıtnı keregi kibi qullanmaq, keregi kibi masraf etmek pek müimdir. Allahu Teala Quranı Kerimde bile Asr suresinde asırnen, yani vaqıtnen yemin ete. Ant olsun vaqıtqa dey, asır vaqtına ant olsun dey. Yani Allah boşuna bir şeyde Allahu Teala Quranda bir şeyniñ üstünde yemin etken olsa, ant etken olsa, bu boşuna degildir. Peyğamberimiz de salâllahu aleyhi ve sellemniñ Aytqan zaten er bir sözü pek qıymetlidir ve daa bir dane aqiqatnı bizge açıqlay. Eki nimet bardır dey, çoqusı insanlar onıñ qıymetini bilmeyler. Eki nimet bardır, çoqusı insanlar onıñ qıymetini bilmeyler. Birisi sağlıq, ekincisi boş vaqıttır. Kerçekten, insan sağlam eken, Hasta olacağınıñ çoq derdinde olmay. Amma hasta olğan soñ, Ah, menim savuçığım dep, qadrini añlamağa başlay, men endi başqa böyle yapmaycam, öyle iç, suvuq şey içmeycem, dep diqqat etecem dep añlay. Amma hastalıq başına kelgen soñ, qadrini bilmey başlay. Aynı boş vaqıttır. Kerçekten Allah bizge boş vaqıtnı çoq berdi. Amma onı nasıl qıymet kesecegimiz bizge bağlıdır. Çünki artıq insannıñ ömrü soñuna kelgende, belki de qolunda olğan er şeyni feda etse, Allah yoluna berse, bir saniye, bir daqqa keri qaytıp olamaz ya da bir-eki daqqaçıq ömrüne qoşulmaz. Yani şu soñ daqqağa kelgende de artına baqıp, men ne yaptım, men ömrümni vay, ne qadar boş şeylernen keçirdim dep aytsa, asıl yazıq olğan vaqıtqa şodır. Yani şu ölüm daqqamız, canımız boğazımızğa kelmegence. Kerçekten, mına bugün men vaqtımnıñ qadrini bilecem dep, bugünden başlamaq kerekmiz onı diqqat etmege. Ve devam etemiz. Kene de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Ahirette, yani endi Allahnıñ ögüne çıqqanda, dey, kişiden beş şey soralmağance Allahnıñ huzurından ayırılmaz. Ömrüni nasıl tükettiñ? Mal-mülkni nasıl qazandıñ ve nasıl masraf ettiñ? Ne kibi iş yaptıñ Ve şu bedenini, tenini neniñ oğrunda, neniñ yolunda eskirttiñ? Yani qullandıñ bedenini, ne yol, nasıl yolda qullandıñ dep soralmağance, Allañıñ huzurından ayırılmaz, dey. Çünki vaqıtnı, qıymetini bilgen em bu dünyada qazançlı çıqar, em o bir dünyada da qazançlı çıqar. Belki de bizler deymiz, vaqtımız pek az. Elbette, biz bunda qıyametniñ küçük alâmetlerinden birisi vaqıtnıñ bereketsiz olmasıdır. Ve tamam mına bu şeyni bir çoq kişiler buna şahittir. Aslında, tehnologiyan çoq ileri kete, lâkin kene de insanlar dey, men iç bir şey yetiştiralmayım, men iç bir şey yetiştirip olamayım. Amma bunıñ yanında Bizler ibadetlerimizni, ibadetlerimiznen bütün ömrümizni yaraştırmaq mümkündir. Amma şu daqqalarn, şu saniyelerni tapmaq kerekmiz. Olsun, biz bir şey beklep turamız. Boşuna bekleme, güzel fikir et, Allahnı zikr et. Ev işlerini yapasıñmı, kene de boş-boş sen o evni cıyıştırma, kene de Allah, Allahnı añıp, Allahnı zikr etip, selâvatlar ketirip bu Ömürni yaraştırmağa biz mecburmız. Yoqsa, men mına bugün boşarım, mına yarın boşarım ve men endi yapmağa, oqumağa başlarım desek, daa çoq künlerimiz, yıllarımız keçecektir. Ve dörtünci israf çeşitine kelgende, yerden çıqarılğan faydalı madenlerniñ israfı. Yani, dünyamız, tabiatımız Bizim içün yaratılğandır. Allahu Teala dünyanı bizge hizmet etsin, hizmet etsin dep yaratqandır. Ve suv, topraq, ayvanlar, sebzeler, terekler, yemişler, er şey insan içün yaratılğandır. Yani Allahu Teala bizge, bizge bizim dünyamıznı, toprağımıznı, vatanımıznı emanet olaraq berdi. Şu sebepten, yani tereklerniñ yaqılması, yañlışlıqnen, ğafletnen yapılğan bir çoq etrafımıznıñ pislikleri, yani çöplüklerniñ dağıtılması, yani evim, evim, azbarım temiz, amma araba qapudan soñ menim işim degil, yani bu bir musulmannıñ aytqan sözü degildir. Musulman em özü, azbarı ve çevresi temiz olması kerektir. Suvlarnıñ masraf etilmemesi, ışıqlarnıñ masraf etilmemesi, gaz, suv, yani bu şeylerge diqqat etmek. Özüñ bir odada iken, başqa üç odada ışığıñ yanması, bu da israfqa kirerdir. Yani bu şeylerge diqqat etmemiz kerektir. Bu em bizim, bizim qolumızda olğan imkânlarnıñ masraf etilmemesi ve ükümet ve dünyanıñ da olğan şeylerniñ masraf etilmemesidir. Çünki er şeyniñ bir soñu bardır. Bazen çoq yañlışlıq, yañlış yapıp, özenlerni, deñizlerge pek kirli şeyler aqıtıla. Mına bu da kene, kene israftır. Yani biz bu deñizni israf etemiz. Onı doğru yolda qullanmağan sayılamız. Yani. Vatanını sevmek, toprağını sevmek, aslında bu tek sevmek bir sözde qalmaması kerektir. Yani sen bu ürmetini, sevgini toprağına qarşı onı köstermek kereksiñ. Yolda yatqan bir çöplükni çöplükke atmaq, bu Vatan sevgisidir. O, bu toprağıñ qadrini bilmek, ona ziyan ketirmemek, işte bu onıñ qadrini bilmektir. Ve biz mına yavaş-yavaş sohbetimizniñ soñuna da kelemiz. Elbette, dünya ve dünyada olğan er şey Allahındır. Mında olğan er şey, vaqtımız, ömrümiz, er şeyimiz bizge Allah bergendir. Ve kene de bu Allah bizim, bizim içün, yani bizge qullanmaq içün, bizge hizmet içün, hizmet içün yaratqandır. Çünki israf degende bir çoq zararları bardır, bir-eki danesini hatırlayıq. Yani israf yapılğanda em bir şahısnı, bir şahısnı, em de bir cemiyetni fuqareleşmesine sebep ola. Amma israfnı toqtatmaq istesek, eñ başta özümizden başlamaq kerekmiz, qorantamızdan başlamaq kerekmiz. Ana, o yapsın, soñ men yapam degil. Er şeyni özümizden başlamamız kerek. Yani ekinciden, israf alışqanlıq alına kele bile. Yani israf bazen bir Bir ruh hastalığı alına da ketirile bile. Yani bu alğa kelmemesi içün ömrümizniñ er daim orta yolda, yani İslâm dini orta yoldır. Ne o bir tarafqa, ne o bir tarafqa, yani orta yolda ketkendir. Kerçekten, Ramazan ayı kene de epimiz içün hayırlı ve mubarek olsun ve Allahu Teala bizge öyle bir ömür yaşatmağa nasip etsin ki, soñ nefesimizde arqağa baqıp da peşmanlıqnen ayırılmayıq bu dünyadan. Ne qadar güzel, faydalı ömürimni keçirdim, güzel vaqtımnı keçirdim, Allahın ögüne raat bir yüreknen çıqacam sözlerinen bu dünyadan ayırılmağa cümle ümmetine Allah nasip etsin. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.